Selamu aleykum. Ez ewta ayk bawkalê ma vatû, dapîra ma vatû, yanî atasözü. Ez vana bi ziwanê xwu, bi ziwanê ma xwu, bi ziwanê pî xwu. Înşallah ayk fehm bik ko memnun bo. Vanî yew ga yew garan herimneno. Yew cenîya rind, yewna carmêdo aqilî, belay serê yew dewî. Yew duşmino baş, dostê pîsî rindêr o. Ez yewaş şêra bela yeno mi reseno. Ez lez şêra ez şona bela resena. Ayk cenî verado, nêvindeno, xwu ra pey nêewnêno. Mêrdimo bênamûs mezhebê jê hera o. Eger veyno ez a, eger nêveyno dizd o. Dinya hetan bibo çimê vergî mêşnan do. Mêrdimo bênamûs kula serê jê, kela bênamûsa xwu serno, daîma hîç qarşî zulmî di nîno. Çîyo pars bigîyo, boye nêtewşeno. Duşman hetan şerefê şima şima ra nêgîyo, sandalî nêdano şima. Çî wirdêkî dima mek. Çî wirdêkî rê ti wirdêk benî. Çî xişnî dima bik wa ti xişn bî. Duşman wexto ke hingimên bido şima, bizanbê zehîr dekerdo. Şima qarşî zulmî di yew nêbî se, zulm şima beno tek tek. Yew mêrdimo qîmet nêdo dînê xwu, sewbîna dînanê havila ci çin a. Yew mêrdimo duşminê xwu nêsasno, nişno duşminê xwu. Yew mêrdimo ke qîmet nêdo ma û pî xwu, qîmet nişo bido yewî. Deniz fekê kutikî rê heram nêbeno. Donê keçelî bibo se, keçel serê xwu saweno. Cenî verênî sozê jîn carmêdanê ekayena başêr o. Hetê meşo hetê mêrdimê cahîlî. Mêrdimo cahîl hewayê herî yo. Gam zireno, gam fireno. Koyo berz daîma mij û dûman o. Pisîng ra va kî, va pisîngî gîto darû yo. Pisîng girot her ser ke. Yew mêrdimo yewî ca verdo bêro hetê to, ay siba to zî ca verdo. Her çî zemanê jê yo. Gul zî zemanê xwu di abena, roj zî wexto ke zemanê jî nêbo, zemanê xwu di fîneno, vecêno. Însanî zî hewayê varanî. Yew çilka varanî şona kena manê çamur, yew çilka varan zî yena şona pelê gul. Polê to şikîya. Duşmîş meb, belkî ay di yo xeyr esto. Mêrdimo ke tu tira hes bikî, gul bide. Tu gul nêdanî se, sewgî xwu bide. Ayk ma zano, zano. Ayk ma nêzano, ma zî hewayê xo zano. Mevac derdê mi esto. Derdê to hetê derdê şarî nîmet o. Ay merdimo ke to ra hes keno, wazena wa zehîr bo, wark. Ay merdimo ke to ra hes nêkeno, hengimên bo zî siktir êt. Merdimo carmêd nêşono nêvano. Merdimo carmêd sitar keno. Biz limite ra kel wena, eşkare zêna. Varikê ekayênî hakanê sipînan kenî. Berê xo pad, cîranê xo dizd mek. Hêrsî rey meward, ti zirarê rê roşenî. Hetê cahîlî de meroş, ti poşman benî. Hetê aqilî de roş ki wa ti Loqmanê Hekîm bî. Yew roc aslan bi, yew ser lûy meb. Dişmanê to yew mijlor bo zî hesabê ja bik. Leylê, leyrekê maran bê zehîr nêbenî. Yew merdimo goş pîlê xo nêno zirar keno. Merdimo tersek daîma qelbê jê vano pir, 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 pir. Adê xatir bê şima ez teşekkür kena, ay ke ez goştarita. Înşallah baş beno. Şima ke avono bî, ez daha ma ko bigêrî binusî vacî. Daha dê xatir bê şima ez teşekkür kena.